2021 September thla CJDC din a lo nih khan kan palai Hualngoram aiawh in Pu Siampuia a kal. Din tu zingah kan tel ve ni. Chuan an din zo ah CJDC a din thu le CJDC a tel a dintu pawl an puan ah pawh kan hming a tel ve a ni. Chutiang chuan a dintu zingah kan tel a, MOD kan tia Ministry of Defence NUG hnuaia mi Wenji nen meeting na Zoom in kan nei a, chutah pawh introduction kan nei a. Chutiang chuan CJDC kha a dintu zinga mi founding member zinga tel kan ni a. Amaherawhchu a meeting vawi hnihna atang khan CNO CNDF ten min complain ta a, Hualngo ram hi an tel ve tur a ni lo tih khan min han bei ta nghal a, kan buai khawp mai. Umm, khami zawnah thumha kan sawi belh duh chu ka sawi chhunzawm hmain HPO CDF Hualngo ram hi 2021 April thla vel atangin ding ve turin kan inmung chho a. Tichuan June ni ruk ah meeting na fel tak neiin ramhnuaiah hmun himah helai Haimawi Zupui zim te khanu khuapa thei thei koin Pu Lampui Thanga hoin kan ding ve tur a ni tiin thutlukna an lo siam a. Chuta tang chuan dan leh dun kan ziak tan a, kan din ni leh thla kan sawi hian 2021 June ni rukah kan ding tan tawh a ni. Khata tang a sipai han khawm rup rup a han tih hmasak ai chuan Constitution i ziak hmasang u kan ti a, Siungi kal phahin Constitution kan ziak a. Constitution fel tak dan leh dun fel tak kan thil tum aim and objective kan thil tum kan yi yo chet kan yi man chet engkim dan leh dun fel tak kan nih hnu ah sipai kan khawm a, chutianga training ka kan ni tih kha kan sawi duh a. Chutah chuan kan ding tak tak a ni tih an hriat hnuah CNO CNDF ten August thla 2021 August thla a ni kha a chiang lo a, ni 24 a ni em aw, thuchhuah an rawn siam ta a. Falam bialah ralthuam keng pawl dang awm kan phal lo, keimahni CNDF chauh kan awm tur a ni tih kha an rawn puang a, thu chu an siam. Amaherawhchu keini June ni rukah kan lo ding vek tawh. Thu chu an siam khan ZRA kut pawh kan lo tuar tawh. Ti tak Zimte ramah camp, temporary camp kan nei a, ZRA min suasam sak a, kan naute thing lei tlangval panga lai an vel a, an lu vun te chemin an zar a, an ti an lo hnih sak hial a, lam tui lei loin min siam a, kut min lo thlak tawh a ni. Chuvangin CNO CNDF ina August thla an thu ran chhuah kha keini tan awmzia awm tawh lo a ni. Hnung kir leh thei kan ni tawh lo a ni tih kha kan zep tel duh a. Tichuan CJDC September thla a ding a, a din tu zingah pawh kan tel. A din tu zinga tel e ti lo khan CNO CNDF khan min kan kuat ah a tel ve lo turin min ti leh ta, kan buai khawp mai a. Anni kha khang hun lai khan pawl lian tak an ni a, CJDC ah pawh GS an chelh a, tuna Salai Timi thu te hi GS a ni. Chutiang chuan thu an nei khawp mai a, min dan beh tal, min paih tal an tum a. Kum khat lai min pen ding a ni. A din tu zinga tel ni si khan Hualngo ram in tir loh chuan keini kan bang ang ti te khan an han vo kual a. Chutiang chuan harsatna tam tak kan tawk a ni. Tichuan palai kan tir a, meeting na luh ve te an phal lo a, thusawi te an phal lo a, kawngka silai nen te min lo dang a, khatiang khan harsatna chi hrang hrang min siam a ni. Chutah kan thu tel miah loin CJDC ah rawt nan lo siam a, thlan tur chi thum min pe a ni. In duh leh in ding ve duh nih chuan Rih Battalion emaw Buannel Battalion emaw ti ula CNDF CNO hnuaiah in awm ang. Battalion Commander chu nangmahni in ni ang min ti a, kan duh lo a ni. Tichuan CJDC ah chuan min hek chhunzawm zel a. CJDC ah an vawi sia lian sia khang hun lai khan pawl lian an nia ding tur kan la ni hun an thu kha tlang khawp mai a GS an ni bawk a. Tah chuan duh thlan tur min rawn siam ta nih chu. In ding ve duh nih chuan CNDF hnuaiah in awm tur a ni. CNDF hnuaiah in awm duh lo a nih chuan Falam bial atang in chhuak tur a ni. Chumi pahnih in duh lo a nih chuan CJDC atang in bang ang tiin duhthlan tur pathum min pe a. Thuthlukna siam thei mi panga lo kal rawh u min tia kan va kal a. GS ka nih avangin keimah hoin kan sipai khang hun lai sipai lal te Pu Lawma te Sarthangliana te Sardinga te Sarlawma te ho nen kan va kal ta a ni. 2022 October oh February ni 14 nge ni 15 ka chiang tawh lo. Tah chuan kan kal a, chu mi zawhna chu min lo zawt ta thui mai a, a har khawp mai a, kan in en kan in en a, keimahni ho kha pakhat mah kan duh lo kan ti ta, kan ding dawn, Hualngo ram ah kan awm dawn, Falam bial atang kan chhuak dawn lo, kan ram hi kan humhim dawn. In kut hnuaiah kan awm dawn lo. CJDC atang pawh kan chhuak dawn lo. Min ban a nih pawhin min ban mai rawh in thu ni rawh se. NUG kan zawm mai ang. Free area movement a ding kan ni. Mahni ram khumhalh turin CJ oh, NUG in tu pawh din a phal vek. Mahni leh mahni khua leh ram khumhalh din theihna phalna min pe vek. Kan ti ta. An zawhna pathum chu pakhat mah kan duh ta lo a. Chutiang chuan hun rei tak CNO CNDF khan CJDC atanga min pe chhuak tumin min bi ngat mai ni. Amaherawhchu kan diplomacy te kan han thlak a, thian kan han insiam a, kan thiante hnenah kan din ve tul thu kan han sawi kan han sawi tak ah chuan kan history te kan hrilh a, an rawn var pawh ta a. E, a lo nih tak chu mawle, kan lo hre chiang hleinem, in din ve ngei a ngai nih chu min ti a. Saw lamah chhim lamah kan awmpui, Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang, Dai ho te, Mihne pahnih pathum a then phei chu pali lai a lo awm kual te pawh khan kan tum ang chiah CJDC member ni si kha an lo awm ve a. E kan in ang chiah nih chu in tel ve nge ngai nih chu anga tinge CNA hian in tel an phal dik lo nih chu min ti ta a. Tichuan final debate nei turin min sawm a. Kan kal ta a, hei Pu Puite nen Pu Lawmzuala te ho nen Pu Malura te puan tel chuan kan CJDC palai Lalrodinga pawh tel tichuan kan kal ta kan han debate a dawhkanah CJDC member leh observer ho nen mi 40 chuang hma kan in debate ta a. Anni lama thusawi chu Khang hun lai Defense Secretary Saya Biak le tuna President ni ta Salai Peter Thanga an ni a. Kei le Sarpuite kan ni ve thung a. Tikhan thu kan han sawi tak ah chuan a zan ah keimahni tel loin vote an han la a. Member kal zawng zawng khanin min vote ta vek a ni. Chutih hun laia min vote lo neutral chu ZFU PDF Zoland chiah hian vote an pe lo a, CNO leh keini kan kal lo a, pawl dang zawng zawngin min vote ta vek a ni. Chuta tang chuan CJDC rorel khan CJDC member ah CDF Huango ram leh CNDF te hi full member ve ve an ni. Right in ang chiah an ni. Ramri kham awm loin an duhna hmun hmun political campaign an nei thei a ni ti kha thuthlukna min siam sak ta. Chuta tang chuan CJDC ah pawh zalen takin thu kan sawi ve thei ta chauh a ni. Kum khat dawn lai kha min rap bet ta a ni. Tichuan Chinland Council din tur chungchang hman la chho leh a ICNCC khan Kumiu ne bei chin hma a la. Kan lungawi lo deuh vek. Keini phei chu 2022 atangin zirna kan kalpui tawh. Pi ngei ah tanpui turin ICNCC ah lehkha ka ziak a. In lehkha kan dawng e tih chiah min chhang a. Engmah action an la lo. Kumiu ne chauh an kal. Keini Ditandara suya ho kha Ditandara base Dita base ho kha min ri kawk ngai duh lo. Chuvangin miu ne dang pawh khan an complain ve a. CNCC hi a rintlak lo a ni. An politic kalphung hi a dik lo a ni. Chuvangin Chinland Council i din ang u ti khan hma lak chhoh a ni. Tichuan Chinland Council chu hma la turin an ko khawm a, Zero Draft Constitution an rawn siam chho ta a. Chutah chuan Myone Dita ho ding pawh tel turin an rawn tih tak chinah kan din ve phal lo. CNO CNDF leh ZFU Zoland te an rawn tel ta lo a ni. Chuta tang chuan CB hi an rawn din chho a, amah chuan Mindat an va siung avangin Tari Brother an tia, thian dang an sawm an sawm a tawpah Chin Brotherhood an rawn din chho ta a ni tih kha kan sawi lang duh a. Anni zawk hi Chinland Council atanga kalhrang fur-bing zawk an ni tih lai pawha ka sawi duh a. 2023 September thla ah Aizawl ah Central YMA Hall ah Pre-plenary Conference kan nei a. Chuti lai ah duh lo chu CNO CNDF le ZFU Zoland Mindat pawn lo kal vek kan plot le midang zawng zawng anni pawl hnih chiah hian Chinland Council din duh lo an ni. Duh lo chhan chu 2028 Constitution hi paih an phal lo a, myone pakua anga kal zel an tum avanga rawn tel ta lo a ni. Democracy kalphung ang tak leh federal duh danin pawl hnih chauh an rawn tel lo a, pawl dang zawng zawng kan tel avangin kan rorel hi phit mi aw ni, min a ni tiin kan kal tlang a. Tichuan Working Committee for Chinland Council Conference, W4C, kan din a, chungte chuan Chinland Constitution draft kan ziak tan ta a. Anni pawh tel turin an seat kan dah a. An inbe reng a, rawn tel ru, rawn tel ru kan ti reng a. An tel duh tak lo a, inbiak pawh hmaichhan a inbiak pawh an duh lo vangin vawiin hi kan thleng chho ta a ni. Chinland Council Constitution 2023 Revolutionary hun chhung hman tur a kan dan ziak angin Hualngo ram sorkar Hualngo ram Ditandra Suya hi vawiin kan din chhuak a ni. Chinland Constitution dan nena inkalh miah loin constitution pawh fel taka neiin keimahnin in awpna kan kalpui a, kan ram chin hi kan humhal a, kan venghim zel dawn a ni tih kha i zawhna zawnah khan khami zawn te kha kan sawi lang phawt a, chu leh kan sawi zel dawn nia, ka lawm e.